Bon dia, bon tardi, bon nochi, famia di e kanal Palabras Actualizadas. Si esaki ta bo promé biaha riba e kanal, bon bini. I si bo ta sigui nos kaba, danki pa bo fieldat. Tuma un momento, buska un lugá ketu, habri bo kurason, pasobra E Palabra di Dios tin poder pa renobá bo. Awe, nos meditashon ta basá riba Romanonan diesdos, versíkulo dos, ku ta bisa nos asina aki, I no laga e manera di pensa di e mundu aki forma boso. Al kontrario, laga Dios transformá boso i duna boso un manera nobo di pensa. E ora ei, boso lo konstatá kiko e ke di boso, esta, loke ta bon, agradabel i perfekto. Dos kamindanan, unu, forma òf transformá. E teksto aki ta pone nos na entrada Òf pone nos enfrentá dos kaminda. Forma na e mundu aktual. Mundu tin su forma. Esta e ta kere ku normal ta Hasi loke bo ke. Sigui moda. Sigui preshon. Sigui plaser. Hasi bo bida riba bo mes. Transformá pa Dios. Dios tin un plan mas altu. Esta, e ke kambia nos di aden pa pafó. Nos mente, nos kurason, nos deseonan i nos karakter. E Palabra ta bisa nos realmente ku si bo no skohe pa transformashon, lo bo kaba den forma pa e mundu. Pasobra den bida semper tin sea e kaminda aki òf e otro, e kaminda hanchu òf e kaminda smal. Di dos, atvertensia. E promé parti ta yama fuerte pa no laga e mundu forma nos. Esaki ta nifiká tene bo wowonan habrí i òf laga kada sentido di bo ta atento pa loke ku ta sosodé ku bo òf rondó di bo. Muchu kos ta bini riba nos ku e etiketa di ta normal. Pero nan no ta di Dios. Puntra bo mes esaki, Kiko ta alimentá mi mente tur dia? Kiko ta forma mi manera di pensa? Kua mensahe mi ta ripití tur momento den mi kabes? Mi ta sigui e mundu su ritmo òf mi ta sigui esun di Señor? E promé paso pa kambio ta rekonosé e forma i tuma e postura no. Di tres punto, laga boso Dios transformá. Ta un trabou di paden pa pafó. Despues e palabra ta bisa. Laga boso keda transformá. Esaki ta hopi importante. Transformashon real no ta solamente kambia un par di kostumber. Transformashon ta un obra profundo ku Dios ta hasi den un hende ku ta entregá su mes na dje. Transformashon ta kuminsá ora bo bisa, Señor, Mi no por drecha mi mes i mi ta bini serka bo. Hasi bo obra den mi. Dios no ta hasi un kambio den bo sin bo outorisashon. Pero e ta dispuesto na hasi e kambio den bo ora bo dun'é e espasio ku e mester. Ku otro palabra, ku bo konsentimentu, bo entrega i bo obedensia. Punto numero kuater, renobashon di mente. Un mente nobo, un bida nobo. E Palabra ta bisa, E transformashon ta tuma lugá pa medio di renobashon di mente. Mente ta bo sentro di desishon. Loke bo ta kere, loke bo ta pensa, loke ku bo ta konsiderá normal, loke ku bo ta deseá. Ora Dios renobá bo mente, bo ta kuminsá pensa di akuerdo ku e bèrdat i no di akuerdo ku e mentira. Bo ta mira bo mes i bo futuro ku speransa. Bo ta kambia di Mi ta biba pa mi mes pa Mi ta biba pa Dios. Bo ta eksperensiá un manera nobo di interpretá problema, dolor, tentashon i relashonnan. Anto guess what? E renobashon aki ta un proseso diario, paso a paso. Ora bo pasa tempu den e Palabra di Dios, ora bo yama riba Señor den orashon ku sinseridat, ora bo obedesé tantu den kosnan chikí komo den kosnan grandi. Ora bo pidi Spiritu Santu pa guia bo. Ku otro palabra, mi ruman, bo mente ta renobá ku loke ku bo ta permitié keda alimentá kuné. Punto numero sinku, e resultado. Lo bo komprobá boluntat di Dios. E Palabra ta bisa nos, ora bo mente ta renobá, lo bo por komprondé boluntat di Dios, esta, loke ta bon, agradabel i perfekto. Esaki ta nifiká ku lo bo diserní mihó loke ta bon i loke no ta bon. Lo bo hasi mihó desishon. Lo bo sinti mas klaridat i pas. Lo bo mira ku loke Dios ke pa bo, ku no ta un prizon sino un kaminda di libertat. Sa mi ruman, mundu ta ofresé plaser rápido ku ta laga bo keda despues blo blo bashí. Dios ta ofresé nos un kaminda ku ta transformá bo i ta yená bo ku e ku su pas i bendishonnan spiritual. Yamada final ta, Famia, awe nos kier invitá bo, no laga e mundu moldiá bo den su forma. Entregá bo mente na Dios, bis'é, Señor, renobá mi, transformá mi, hasi mi paresé bo Yu stimá, Cristo Hesus. Si bo kuminsá awe ku un bisa un paso chikitu, Dios lo sigui ku e obra grandi. Pasobra, ora Dios kuminsá transformá un hende, e resultado ta real i konkreto. Nos orashon final ta, Señor Dios, danki pa bo Palabra. Nos no kier keda formá na e mundu aktual. Nos ta pidi bo transformá nos pa medio di renobashon di nos mente. Purifiká nos pensamentunan, kambia nos deseonan i guia nos den bo boluntat ku ta bon, agradabel i perfekto. Ta den nomber di Kristu Hesus. nos Salbador i Redentor, nos ta pidi, alabá i glorifiká bo. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.